Sakay na po, sakay na po. Lugpog lang po. Ate, pasakay po. Sa mugpog lang po. Okay, tara, sakay na dito. Okay po. Bayad po muna. Ito po, oh. Beep, beep. Ate, para po, para. Oh. Punta na po doon. Ate, pasakay po doon po sa may likod. Bayad po, oh. Salamat po. Okay. Para po, para. Pasakay po, pasakay po. Sige po, dito na po. Bayad. Salamat po. Beep, beep. Para po, para. Pasakay daw po. Ay, dyan na lang po sa inyo. Ay, naku. Patay na naman. Sige po, dito na lang po kayo. Patay na naman. Kami. Para po, nandito na po ako na. Ay, naalis na ako. Mapunta muna ako din. May nasabi sa akin. Idilberto. Patay na ka rin bukas. Ay, magpaligo kami din madaling araw at pali. Ang tao dyan. Uy, nakasusi pa to. Nakawin ko na. May cellphone din dito. Uy! Uy! Ay, tayo din din.